Nyob zoo tshiab rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws na, ntawm no yog Yij Muas Yias tus tub tau tso sawv daws tseg lawm na yom, rau hnub vas thib 27 lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 na. Ces ntawm no nyob lub zos Hoob Kes, moos Xis Xas Tas Naj, moos Xais Xis Tham, nab khoos luam Vias Cas na yom. Nyob hauv nab khoos luam Vias Cas no na, no ces yog yawm Yij Muas Yias tus tub na, tus tub thib ob na yom. Ua hauj lwm kuj yog neeg ua hauj lwm nyob kab xuam kas nkees thiab na. Ces kuj yog hais tias hmoov tsis muaj caij tsheb mus ces kuj yog tau tsoo tsheb loj ces nws kuj tau tso sawv daws tseg li no na yom. Ces hmo no peb kuj sawv daws mus saib mus nrog saib nrog xyuas thiab na yom. Ces no yog yawm Yij lub, ntawm yawm Yij tsev na, Yij Muas Yias tsev na yom. Yij Muas Yias tsev os nyob ntawm zos Hoob Kes na. Ces nim no cov no puav leej cov txheeb cov ze, yawm yij cov muj khub cov txheeb cov ze tuaj nrog saib nrog xyuas na yom. Ces no yog nyob hauv nab khoos luam Vias Cas teb chaws Los Tsuas na. Ces nim no kuj yog hais tias nws tus tub no ces kuj yog hais tias caij tsheb mus caij tsheb lub cav na yom, ces ntshe kev mus nplua hnub ntawd los ntuj los los nag thiab ces cia li ntog ces cia li mus nkag rau ib lub tsheb loj loj qab plab ces lawv tsis pom ces lawv cia li muab luam kiag lawm na yom. Ces kuj yog hais tias kuj yog ib qho hais tias nim no txaus tu siab txaus no hlub kawg na yom. Ces peb caij tsheb los peb yuav tau muaj khuam laj vas laj vas thiab na. Ntsia ces lub tsheb loj loj nws muaj koob mus co thaij tau tib si na yom, ces lub tsheb ntawd ntog ib sab ces mam nkag mus rau nws qab tsheb xwb ces yog li ntawd ces nws lub tsheb loj kuj tsis txhaum na. Tab sis mas txawm li cas los ua rau neeg xiam lawm ces yog tsis muaj nws nyob ntawd no ces tsis ntog los tsis ua cas thiab yom. Yij Muas Yias tus tub yog tus no na, ua hauj lwm nyob kab xuam kas nkees na yom. Ces kuj yog ib qho uas nim no ntshaus siab thiab txaus yawm yij nkawd yeej pab nkawd hlub kawg kiag na yom. Ces no lam muab thaij thaij no rau peb sawv daws tau saib ua ke na. Nyob hauv zos Hoob Kes na, nkawd tus tub xiam yog tus no na yom, tus no na. Ces no cov kwv cov tij cov neej cov tsav cov phooj cov ywg sawv daws kuj tuaj coob coob li no thiab na. Kuj coob li no thiab na yom. Ces tab sis sawv daws kuj yog hais tias pab nkawd hlub kawg kiag thiab. Nws tsis yog ib tug neeg uas tham ma das, nws kuj yog ib tug neeg nyob hauv kab xuam qhov ua hauj lwm loj thiab ces sawv daws kuj yeej yog muaj kev cia siab rau nws thiab, tab sis mas ib sij huam ces ho nim no zoo li no lawm na yom. Ces cov neeg sawv daws kuj tuaj coob coob kawg thiab na yom. Lam muab tsom no rau sawv daws tau saib ua ke na.